ngithola ngathi kucashatwa lama senators leTimphunga nakuthiwa atende corruption corrupt ngekukhipha imidizo zame ukudizela ema MPs kwawona lama MPs aphethwe kuphapha lokusakhuluma lenkulumo leyo kuphapha ligama laloko nema MPs nina niyaphapha anikho honorable because kude umuntu lona ngijaneni kude iMP lengene eParliament ngephandle kokudiza le system ye democracy vele ihamba ekudizeni ihamba kuma bribes inkundla system tagcina kuba nebuntu before tibe democratic then la kuba democratic kwaphela buntu. Now let me tell you what yini buntu ukuthi nangabe siyagibela sebhasini ngifike kuqala ngibhadele ebhasini imali lelingana neyakho uyaqhamuka umzala kunami ngiyakusukumela lokhu kusukumela buntu lokho but under idemocracy ithi na ungikhanza ngihledi phansi umzala usalukathi utawuma because nami ngibhadele ngeke ungisukumise utawuma ngoba ngibhadele sibhadele imali lelinganayo utemandle kungisukumisa idemocracy ke leyo. So le democracy ke yafika yaqedza lobuntu lokuphela kwalobuntu ke manje kusho ukuthi kuyongena eParliament sekufuna umdizo ubobuka ngoba onke MPs la ngenile eParliament angene ngemdizo ayikhona leyo dlala engadizi nangathi yadiza itabi ayikadizi itabi yasihlanyela badizile bonke kuyavakala. Now sikubone njani lokho lo bebehlabenyuka benjenjemngane ma rice nema guava juice netingwa nani kuniwa lese bekungumdizo loyo. So nalama MP nalama senators ahamba la tinyatheleni ngoba vele indlela le Parliament enyali ihamba ekudizeni ubobuka le system ye democracy ithi yinjinga le yayiParliament awuluyiliphuya ngile system ye democracy mhlaba wonke kude la utawubona khona luphuya lo representa iparty eParliament never ngeke uyibone njengaleyo. Always a rich man nguye lo represent a party, always a rich man nguye president, always a rich man nguye lo executive. Luphuya is always down there lona lekukhipha ema donations lekukhipha ema subscriptions subscribe kule njinga kuyavakala. Ngathi mina ngikhombe noma yinye iparty la emhlabeni le represent yoTimphunga never ngisho nalakuna ma ward councillors khona ward councillor always uba ngumuntu onelimasela lone mali nawu luphuya ungena next awuye eParliament awuyi executive ye party yinqubo ye democracy ke leyo. Always umuntu onemali nguye lo leader luphuya always luyafollowa liyalandzela. So la kulebe bakwenda lama MPs I mean lama senators kudiza badizele lama MPs bebene lenqubo ye democracy. That's democracy. So ayaphapha ke lama MPs lawa lesikatenda bahle ngaleTimphunga athi Timphunga yabadizela kuphapha ligama laloko ngoba nonke ningene lapha ngekudiza kude longakadizi ningatendi bahle lokho nje kuluphawu loqala ukuthi angikho honorable kwakona lo sibe senitenda bahle ngaleTimphunga kude lo honorable ku system ye democracy akuna honorable mhlaba wonke ligama nje le honorable is just a title nje leningayideserve nonke because nonke niyadizelwa isystem yakhona kuthi kufanele kube nalo dizayo nalo dizelwayo nale sive kulangatini ukuthi sinaso kuze sinikhethe sifuna kudizelwa kula system yale sive ngeke sive sinikhethe nakasidizeli. So utawuthi ke wena Timphunga betidiza tenda corruption kuhlanya ligama laleyo betingendi corruption betenda idemocracy. That's called democracy. Igama lenkosi malibongwe. Amen.